Hey, man! Halt bei die Musik. Da, Talisman. Da en Doder. Ich bin dahinter, gell? Pass auf die Brücke, Alter, wie kommt der? Kugeln, wart einmal. Ich glaub, ich sollt ein bissel was ballern, ha? Ich mein, lohnt sich eher. Bei wo jeder blöde Hammi. Pass auf, wird mir zurückmarschieren. Eine ganze Packung Kugeln lassen ich liegen. Mein, der Turok muss auch schauen, wo er bleibt. Ah, diese Brücke da, gell? Wie komm ich da rauf? Pass auf, da noch mehr Kugeln. Da ist die Karte durch. Geht die weg? Nein. Bitte nicht der Teleporter. Der wollte mir immer was. Ja, pass auf. Bringt mir das was? Spielstand gespeichert. Volle Gesundheit. Ja, Johnny. Aha, seht ihr das? Ja, brauch ich grad diesen Schalter für das Warp-Portal. Das kann ich ihm ab. Und den ramm ich ab. Die kleine Sau. Der fix. Ja gut, allmählich wird es wieder unübersichtlich. Kein Plan mehr, wohin. Alter, so en Wurp. Warp-Portal aktiviert. Jawohl. Bedeutet, Marsch zurück. Aber ich befürchte was, dass ich was verpasst hab. Einen Gefangenen, oder? Weil auf die Brück bin ich net raufgekommen. Ja, bitte, wie bin ich da runtergekommen? Von drüben, oder? Okay, Mann, ich bin da. Ja, gibt ja die Nuke-Waffen, oder? Geht aber aus. Alter, wo sind die Pressen? Oder was? Oh, Baby! Und Select. Noch Strichen gefunden. Du hast einen Teil des Partikelbeschleunigers gefunden. Okay, Mann. Den Teil hab ich. Pass auf, zur Sache. Wurden gerettet und zerstört. So, Schlüssel hab ich gefunden. Den drum hab ich auch noch. Fehlt mir grad ein Key und die Feder. Und andere Graffe. Grüß Gott. Hey, komm. Guck, die Flinte um. Geh mal lieber. Aber er hat mich verraten, wie ich draufgekommen. Hab nicht Bock, Alter. Hätt ich da eine Möglichkeit? Ich seh doch keine. Hätt er da drum weiter, der Gefangene. Scheiße, Mann. Pass auf, da war der Schredder, gell? Anderen Weg gibt doch keinen. Das war das Kammerl. Ja gut, heftig. Sollte wirklich was verpassen. Muss ich noch mal durchtigern. Ja gut, do hinten gibt's nix. Spielstand gespeichert. Ja, wenn ich runnerspringe, dann bin ich weg. Ja, do gibt's die Graffe. Der safft ab. 8 verbleibende Leben. Oder muss ich do hinten außi? Ja, net, oder? Unwahrscheinlich. Ja gut, so weit kummt er gar net. So, springen wie en Depp durch den Sumpf, gell? Kumm ich weiter. 8 verbleibende Leben. Bumm, marsch zurück. Vielleicht brauch ich jetzt die Feder. Kann aa sei. Ja, die Frog is, wann die Feder kummt. Geh weg do. Pass auf. Wurzelbaum. Aber wart, wart mal, war do en Warp? War des Portal? Wer is denn do? Hey man! Problem oder wie? Ja gut, dann müssen wir warpen. Der Warp ins Glück. Do geht doch die Sonne liegen. Schwein. Hey, Kumpel. Und bei der Musik. Ja, pass auf, do hammer jetzt ein Depot, oder? Tät ich sagen. Aber do brauch ich wieder einen Sprengsatz. Ich mein, do geht doch nix. Oh, Bruder, wo is der Sprengsatz? Der wird mir wahrscheinlich net entgegenkommen, oder? So is er. Alter, fertig. Spielstand gespeichert. Ja, schön, wir gehen um. Dieser Weg da hinten schön. Das is wieder der Soundtrack, ha? Dramatik pur. Weil do die ganze Welt untergeht. Wart, Donkey, ich komme. Es wird gesprengt. Taschenlampe. Spielstand gespeichert. Munitionslager zerstört. Bedeit, zwo hammer. Wie viel will er haben? Drei Stück. Gefangene will ich jetzt tun. Da hinten e bissel. Bei mir wieder. Ritterknecht Ruprecht. Du Schwein. Da is schon wieder im Warp. Ey, mit dem Warp geht der nicht, gell? Und was hat da hinten? Eine neue Knarre. Respekt. Plasmageschütz. Sniper-Modus eingeschaltet. Okay, Buam, ab sofort einmal snipern. Wenn ich mag. Volle Gesundheit. Und Mann, hat runtergeschossen. Das crawle mer. So, der nächste Warp. Aber finden tu ich nix.